Ti kampanya ti pulisya kontra iti illegal a droga inem nga individual ti nakemeg ijay Dagupan City, Pangasinan. Gapu iti panagimutda iti maatap a shabu. Bayad nga ijay Ilocos Norte nakemeg ti top 2 most wanted drug personality. Dagiti detalye kinalap ni Dayan Monica Tukay. Kinamag dagiti kamang ti Philippine Drug Enforcement Agency ti inam nga individual ijay Dagupan City, baba ni ti bilag ti search warrant. Naala iti drug den a nag-uurnungan dagiti suspect ti 65 grams a maatap a shabu, nga agbalor iti 326,000 pesos. May sa digital weighing scale, kenda dumapay a drug paraphernalia. Iti pa nakaypatungpal ti search warrant, nakalibas ti dua a suspect. Pasat daytoy ti one-time clean sweep ti PIDEA, babaan iti panagbibinadang tinaduma-duma akamang ti pulisya, tapno masiguro ti kinatalgad ti publiko. Iti mat Ilocos Norte, kinamag ti Philippine Drug Enforcement Agency Ilocos Norte Provincial Office ti top 2 a most wanted drug personality, kabayatan ti buy-bust operation ijay Barangay 14, San Nicolas. Daytoy ni alias Kitty, 43 anyos a babae, na kumpiskar keng kuwana ti may sa agramo ti shabu, nga agadat iti mapatapata a 6,800 pesos, na dumaduma a klase ti drug paraphernalias, ken mark money. Ti suspect kat ada ita iti kustodiya ti PIDEA, sumango dagitoy iti kaso a panaglabsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iti Nueva Vizcaya, dinayo ti probinsyal a gobyerno dagiti pulis ken anti-narcotics operatives, gapo iti panakaduktal ken panakadadaal ti 5 plantation sites ti marijuana. Iti Tupac del Sur, nga adaan iti mapatapata a dagup agatad, iti di kumurang a 41.96 million pesos. Bukulan ti operasyon ti panakadadaal dagiti marijuana plants iti March 17, nga agatad iti 20 million pesos, 12.9 million pesos iti March 3, ken 9 million pesos mat iti April 15. Ti cited resolution ket pamadayaw iti baligi nga operasyon dagiti kamong ti pulisya, babaan iti panagdiskubre ken panangdadal iti marijuana plantation sites iti Barangay Kimbutan. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.